LOL. Voilà, il ne reste plus que la finition. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'au bout. Il ne reste plus sur cette sculpture que de la finition. Si vous le désirez, vous pouvez vous abonner à cette chaîne, puis partager sur les réseaux sociaux. Vous pourrez me retrouver entre autres sur Facebook et aussi sur Twitter. Allez, je vous dis à bientôt pour une nouvelle sculpture. Ciao!